Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Summal hamdulillah. Summal hamdulillah. Alladzi ahallan nikah liqaulihi ta'ala, "Fankihu ma thaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'." Wa harramas sifah liqaulihi, "Wa la taqrabuz zina, innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila." Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wal murtada wal mujtaba, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Al-ayah, sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'da. Hadratal muhtaramin sadhâjâ para alim ulama, alladzina hum surujud dunya wa masabihul akhirah. Khususan khosoh ajunanèpon Hadratal Muhtaram Kiai Haji Muhammad Dahlan, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bapa'-bapa', ibu-ibu, segenap undangan, kong-langkong sohibul afrah, Bapak Muhammad Muhabbah, sekeluarga, berikut mempelai berdua, tentunya yang seiman dan seagama. Alhamdulillah, dengan perjalanan waktu yang seiring dengan derasnya rahmat Allah yang kita terima, khususnya è sore arè mangkèn, rahmat Allah telah mengantarkan kita bersama untuk sejenak bisa hadir ikut serta meramaikan suasana resepsi pernikahan Ananda Abdul Ghafur, sarjana ekonomi, dengan istri pilihannya Wahyu Awalinda. Dengan satu harapan di atas harapan, mudah-mudahan acara yang digelar pada sore hari ini akan bersamaan dengan restu dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salam sejahtera penuh sholawat, moga-moga terus mengalir dan mengalir deras keharibaan satu-satunya nabi dan rasul yang paling berhasil meraih gelar Habibullah, Baginda Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mator sakalangkong dâ' penata acara, sutradara acara yang begitu nyentrik. Ghulâ bahasa sè èpakalowar ghellâ' tako' apidato, kodhu palèthèk. Padahal kalau kita jujur, sè hadir nèka adâ' sè lèthèk, sè lèthèk karo Abdul Ghafur. Tapè mandhâr moghâ bâdâ manfaatta. Terus terang, kaulâ pidato mangkèn nèka bânnè ka kamantan anyar, Pak. Mon kamantan anyar la ta' kèra dhing-ngèdhingngaghi tang omong. Nèka sè palèng penting kaulâ pidato nèka kaangghuy golonganna kamantan alpo'. Kaangghuy golonganna kamantan apek. Karna sè po'-alpo', sè pek-apek, sè bâk lèng-mellèng. Sè bâk ko-pèngko. Èngghi napa èngghi? Iyâ, ngako bhâi. Pon secara singkat, orèng membangun rumah tangga è kamma saos nèka ada empat macam. Yang pertama, bâdâ orèng anika nèka berangkat dari nasab sè mapan. Aghâdhuwân nasib sè mapan. Nèka superstar, ya, Pak. Nasab mapan, nasib mapan. Bâdâ sè nomer dua, orèng anika nèka berangkat dari nasab sè mapan, tapè sayang, nasib ta' mapan. Lah, sè nomer tello' nèka hebat. Orèng aromah tangga berangkat dari nasab ta' mapan, tapi dengan perjuangannya bisa aghâdhuwân nasib sè mapan. Lah, sè lebbi calaka', arè jhâ' terro. Nasab ta' mapan, nasib car-kalacèr. Ini penting karena, Amet, compo' sè nè'-kènè' nèka mon sampèyan bisa mencermati rumah tangga yang kecil, ini sebetulnya negara yang paling kecil. Mon atanya negara sè palèng kènè', rumah tangga. Mangkana pa'-bapa' nèka pas ènyamaè presiden rumah tangga. Mangkana kaulâ serrèng mator, panjhennengngan jhâ' nè'-kènè' atè, Pak. Panjhennengngan makè bânnya' panon presiden, Pak. Iyâ, presiden rumah tangga. Makè ta' sapatuwan presiden. Nah, karena rumah tangga nèka negara yang paling kecil, Arè ma' ghi' ta' rè-marè, arè. Enten pengalaman, kalau ada acara, kiai sudah berbicara, seharusnya tidak ada orang yang berlalu lalang. Karena mon bâdâ rèng lèbât, kaulâ nèka kala pasaran. Pas ta' ngabâs ka engko'. Padahal sè ajhâlân ghuru tatangghâna. Pon, kembali lagi. Rumah tangga yang kecil adalah negara yang paling kecil. Indonesia yang besar, mapan bân bhuntenna, anèka karena ada kumpulan dari negara-negara kecil rumah tangga. Mon rumah tangga nèka rata-rata mapan, Indonesia semakin mapan ke depan. Tapè mon pon rumah tangga nèka la ta' mapan, jangan diharap Indonesia menjadi negara mapan dâ' budi. Karena kabbhi berangkat di rumah tangga. Ayo, mon ta' parcajâ, kor jhâ' la-bâlâ ka orèng. Sampèyan mon onèng seorang nabi dan rasul, nabi rasul lahir dari rumah yang kecil. Itu karena keberhasilan presiden. Nabi dan rasul lahir dari rumah tangga yang kecil. Para sahabat, para waliullah, sadhâjâ bhuju', sè sampè' mangkèn cukup mengharumkan tanah Madura, anèka lambâ' tarakata bhuju' bân parjuwanganna bhuju'. Kaulâ ghellâ' acarèta ka kajin. Madhurâ nèka selama 24 jam ta' pernah sepi dari bis pariwisata. Asajhârâ molaè dâri bhuju' Syaikhona Kholil Bhângkalan sampè' astan Syekh Yusuf, Syekh Yusuf Talango. Ebbis, apolana ebbis, moso entar ka sampèyan. Jhâ' entar ka bhuju'. La bhuju' lambâ' sè nerrakatè Madhurâ nèka, Pak. Mangkana jhâ' sampè' ta' èkholèn bân taon. Kaulâ ghellâ' toron dâri jembatan Suramadu, kaulâ nyarè kopi asli. Karna sè maèlangan nyèlo cèthak nèka mon èberri' kopi asli, mon nga' rè ta' èlang nyèlo cèthak. Bânnya' karo ngabâlâ. È bâkto ghulâ toju' neng è Bârung nèka kapangghi bis ennem, bis rombongan pariwisata. Dhing ètanya'aghi dâri Bandung, sè duwâ'. Sè sèttong polè dâri Tegal. Sè sèttong polè dâri Garut. Sè sèttong dâri Batu Malang. Sè sèttong dâri Banyuwangi. Lho, ra. Mon dâri Banyuwangi bi' Bandung, aziarah ka Bhuju' nèka, bârâmpa juta ongkos biayana. Ma' jâ-ngajâ, bâjâ rèng terro barokana Bhuju'. La, kulâ sè ghetton, arè ta' tontar sakalè. Apa bhâi sè èkarèpot? Ta' tontar. Iyâ, polana ta' tontar ka Bhuju', jâ bhujâ jâ pas modâ, yong. Jhâ' kaloppaè nèro sè naraka tè lambâ'. Mangkana kulâ serrèng mator, mon can rèng Jhâbâ, Madhurâ nèka ènyamaè Madhurâ, polana maddhu bâdâ è dhâjâna saghârâ. Kennengnganna maddhu. Dari Madura lahir beberapa ribu ulama besar yang terpencar di Pulau Jawa. Sampai Sumatera, Kalimantan, bâdâ kèyaè dâri Madhurâ. Madura sempat melahirkan seorang jenderal di era Soeharto. Rèng Mekkasân. Jenderal Hartono. Rèng Mekkasân. Mangkèn sè bâri' neng era Pak Jokowi muncul polè terangkat putra Madura sebagai Menteri Pemuda dan Olahraga, Bapak Nahrawi, lahir di Konang, Bangkalan. Malah sampè' mangkèn ada pejabat paling bersih, paling èsongkanè è Jakarta, rèng Mekkasân, Bapak Mahfud. Jhâ' rèng kakè pas taowan engko', Cong. Malah taon 86, kulâ bâkto bâdâ è pondhuk. È Jawa Timur nèka orang terkaya nomer sèttong, orèng Madhurâ, Pak. Makala Cèna, makala rèng Arab, makala rèng Australia. Sèra? Haji Syukri. Pedagang besi tua terkuat di Surabaya, beliau sampai mampu membeli bangkainya kapal Tampomas yang pernah tenggelam. Kapal ngellem èkolak bi' rèng Madhurâ. È compo' ghulâ nèka semma' stasiun. Sepur sè rosak, èkolak bi' si Syukri, Pak. Orang Madura nomor satu. Malah Madura sempat melahirkan seorang bintang film, Kadir. Bânnya' akoè kèya jârèya. Kadir, Bu Bahria. Lahir polè seorang artis ternama, Yus Yunus, yang terkenal dengan lagu indahnya Sapu Tangan Merah. Bâca ghellâ' engko' apal. Disusul kemudian Imam S. Arifin. Bahkan yang terakhir bâri' ka'dinto Irwan dari Beluto. Artèna napa, Pak? È Madhurâ nèka, maddhu nèka ghâlânon. Banjir maddhu. Marè tarakadhi bhuju'. Ana'na sampèyan ècètha'a dhâddhi napa? Sombherra nèngkè'. Kor ghellem, kor ghellem ngalè. Ècètha' terro dhâddhi ulama, kor ngajhi ongghu neng pondhuk, ghâmpang dhâddhi. Ècètha' terro dhâddhi intelek, pejabat tinggi, kor sakola ongghu. Dhâddhi. Terro dhâddhi orèng terkaya, kor alako mro, alako ongghu. Jhâ' karo mellè togel malolo. Pon, kembali lagi. Presiden, menteri, DPR, gubernur, wali kota, bupati, camat, anèka lahir dari rumah tangga yang kecil. Itu sebuah keberhasilan. Tapi sebaliknya, rumah tangga yang gagal, dari roma sè nè'-kènè' bisa lahir seorang Fir'aun. Ayo, Fir'aun. Perusak dunia sè luas sanga' nèka, gara-gara Fir'aun. Roma sè nè'-kènè' bisa melahirkan Korun, Haman, bisa melahirkan Abu Jahal, bisa melahirkan Abu Lahab, roma sè nè'-kènè' bisa melahirkan seorang koruptor kelas kakap. Malèng kelas kakap, rampok kelas kakap, senno' kelas kakap. Apa mon ta' èsebbhut kèya? Lah, secara singkat, Ananda Abdul Ghafur, mon roma rèya terro dhâddhiyâ roma enga' sowarghâ, Cong. Sukses, sè èkoca' sukses rèka mon bisa melahirkan na' poto sè solihin solihat. Karena na' poto sè soleh, è dhunnya bisa mengangkat harkat dan martabat orang tua. Neng alam kobhur bisa majembhâr kobhurrâ orèng seppo, neng akhèrat bisa nyafa'atèn orèng seppo. Mèlan bahasa Al-Qur'an mon adu'a, "Rabbi habli minas sholihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Dâ' remma carana? Sè partama, Cong, Abdul Ghafur bân pa'-bapa' kamantan Alpo. Rumah tanggana kemon terro sukses melahirkan na' poto yang solihin, sè partama bân sè utama, orèng lakè' kodhu jujur ka sè binè'. Terlalu banyak rumah tangga ken-sekken berantakan hanya berawal dari rèng lakè' sè ta' jujur ka sè binè'. Bu, arèya adâ' rè bâdâ, Bu, sè ta' jujur, Bu? Jâgâ-jâgâ, duduwaghi, duduwaghi. Bu, ibu la paghântheng andi' lakè la paghâghâ. Mon ta' jujur ka sampèyan, Bu, makan hati. Sakitnya tuh di sini. Abângennes, Pak, orèng binè' mon andi' lakè ta' jujur. Orèng lakè' mon ta' jujur biyasana amèt, mon asongko'an celleng, potongan songko'an bunter. Dinala sè dhung-ghâdhung bunter ta' osa obâ. Iyâ, karna mon andi' pèssè ta' èbâghi ka sè binè', èleppet lem songko'an. Rasulullah bukan cuma berhasil memimpin rumah tangga, tapi Kanjeng Nabi berhasil memimpin dunia dengan misi iman dan Islamnya. Napa bhândhân? Sè partama, Kanjeng Nabi bi' Allah èsangowè sifat sidik, jujur. Jujur akan mengantarkan menuju kesuksesan, dan sukses akan mengantarkan kita menuju surga Allah Subhanahu. Innas sidqa yahdi ilal birri, wa innal birra yahdi ilal jannah. Jujur. Orèng lakè' mon ta' jujur, sè binè' ngennes. Sè nomer duwâ', Allah ta' senneng. Karna sè matoro' rèng binè' ka rèng lakè' nèka Allah, Pak. Lèbât akad nikah. È bâkto panjhennengngan èakad nikah, panjhennengngan sanggup makomo'. Sè neggu' emmek, emmek katèya emba'a. Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkur. Anapa rèng binè' mè' matoro' ka rèng lakè'? Sopajâ kehidupan rumah tangga nèka sempurna dan pembangunan di bumi nèka sopajâ terus berjalan. Karena lakè' bi' binè' harus saling mengisi. Orèng binè' nèka lemmes. Malè odi'na manossa samporna èpatoro' ka rèng lakè', polana rèng lakè' ghârrâ. Ghârrâ. Lha, mon èbolèya ghellâ'. Orèng binè' kènto bânnya' kakoranganna. Èpatoro' ka rèng lakè', polana rèng lakè' andi' kalebbiyân. Andi' bi-lebbi. Sè nomer tello', orèng binè' kènto lemma èpatoro' ka rèng lakè', polana orèng lakè' andi' kakowadhân. Lha, ma' sè lakè' ta' jujur, orèng lakè' ngaghâna ta' èkalebur Allah. Dhing la ta' èkalebur Allah, panyarèna rejhekkèna kaserret. Jhâjhâl ngal-tèngalè. Sampèyan ta' osa maca kètab. Pola è kanto bâdâ rèng lakè' ta' jujur ka sè binè', pacaka ngalako. Insyaallah makè caka ngalako, odi' karè talpossa sala ta' tekka hajhât, matè mengngè, matè mengngè, matè mengngè, matè mengngè. Arè pidato ta' omes. Mènta matè mengngè, matè mengngè. Tèngalè, kèyaè nèka rata-rata jujur ka rajina. Neng-enneng ra ghâllu. Tèngalè. Kèyaè nèka kalakowanna sobung sè berrâ', Ma'. Rejekkèna ma' kaè nèka rata-rata barokah. Arapa? Jujur ka nyaèna. È dimma bâdâ ma' kaè adhâghâng martabak? Sobung-sobung ulama ajhuwâl mi ayam. Arapa? Barokah rejekkèna. Jujur ka bu' nyaèna. Yâ, ma' bâdâ ma' kaè sè ta' jujur, aro sotèran namanya. Sè nomer empa', rèng lakè' rè mon jujur ka rèng binè', ana'na toro' oca'. Karna presidenna jujur, ra'yatta noro' jujur. Mangkana bâdâ dalilla Kèyaè Jhâbâ, "Ana caraka data sawala." Mon ana' langka, rèng towa sè sala, dâ', Pak. Ada pepatah, viral pepatah ini. Buah jatuh tidak akan jauh dari pohonnya. Dhâddhi, bâtekka ana' pastè noro' ka bâtekka bapa'. Karna ana' rè fotokopi. Aslina bapa'na. Mon kertas sè fotokopi sè aslina ka bersè, ollèna bersè, Pak. Kèng mon kertas sè fotokopi la rat-calaret, hasil fotokopi noro' rat-calaret. Mèlana abâ'na Imam Syafi'i nèka, è bâkto akabin nga' Abdul Ghafur nyara-nyaran, nèka mon apolonga sarèn bi' rajina, laporan ghillu ka Allah, asolat sunnat ngala' neng 200 raka'at. Bâdina ta' osa ngoca' agghu. Abâ kaulâ ta' acarèta sampèyan. Mon sampèyan napa sè ècarèta'aghi? Arè rata-rata potongan grata dâpa' mancal. Adâ' dhâddhina ana' leccal-mancal kabbhi. Bâ'na apolonga sarèn asolat sunnat 200 raka'at. È sèttong bâkto rajina hamil ngandung, ngandung ta' gung-tanggung, Bu, 4 taon. Lahir seorang bayi laki-laki, dhâddhi Imam Syafi'i omor 7 taon hafal Qur'an. Bâdâ Syafi'i dinna'. Yâ mon Syafi'i makè kalakaè, yâ majhung ajhâlâkaran. Ma' bisa jhâ' 7 taon hafal Qur'an, jhâ' ghetton. Bi' presidenna sè aghârâp ètarakatè kadâ'. Ayo, keberhasilan orang tua berumah tangga apa ca'na ana'? Tèngalè. Imam Syafi'i dengan abahnya lebih terkenal Imam Syafi'i. Abana dâ' rèng kennal. Imam Ghazali lebih terkenal Imam Ghazali ètèmbhâng abana. Ini sebuah keberhasilan orang tuanya. Sayyidina Ali bi' Abu Thalib lebih terkenal Sayyidina Ali. Dan ulama-ulama yang lain muncul di permukaan, namanya harum, itu karena keberhasilan orèng seppona. Sènga' mon Abdul Ghafur kaulâ ta' kobâtèr jhâ' ghi' nyara-nyaran, bânnè karo jujur, talèbât jujur. Dhu jhâreng ongghâ ka wadhi, èpakè'è nga' Angling Dharma, dhu ma' ghellem. Sala èpakè'è nga' Angling Dharma, ghi' panyongkèl kerrès. Padahal sè nyoco bânnè kerrès, sè bâbân kerrès. Sè binè' pakè'è nga' Nyai Blorong. Ongghâ ka attas wadhi ètonton, dhu ma' ghellem jhâ' dâ' sè rabeng. Aro talèbât jujur, Pak. Mangkana kaulâ pidato kaangghuy kamantan alpo' bhâi. Tapè orèng lakè' mon jujur ka sè binè', sèttong, rèng binè' senneng. Aro sè po-lempor sè lakè' jujur. Adhu, mon sè ros-koros la ta' jujur sè lakè'. Apa? Sala bânnya' sè ros-koros paghi' nyandher, Pak. Sala nyandher ghi' ngonjhur cet-pècet. Adhu, matè yedda' è bengkon ghellâ', tè. Orèng lakè' mon jujur ka sè binè', sè binè' senneng. Sè nomer duwâ', sampèyan bhâkal èkalebur Allah. Panyarèna rejhekkè ghâmpang. Na' poto bhâkal dhâddhi na' poto sè atoro' oca', dengan bahasa lain, insyaallah dhâddhi na' poto sè solihin otabâ solihat, insyaallah. Wis, sèttong. Ta' bit-abit kaulâ, kaulâ ghellâ' dâteng nè kloter pertama, Pak. Ghi' adâ' rèng sakalè. Ètelpon ngacapak, jhân kaulâ ta' ghulâ molè, adâ' rèng sakalè. Iyâ, kèyaè onjhâng orèng pajhât sip-nasiban. Ghellâ' rè teppa' bâk apes engko'. Iyâ, dâteng adâ'. Èkello' neng èamper. Wes, sè nomer dua, orèng aroma tangga terro sukses, andi' nasib sè mapan, melahirkan na' poto sè solihin solihat. Sè nomer dua, Bu', bâgiyânna sampèyan, orèng binè' kodhu atoro' oca' ka rèng lakè', orèng binè' jhâ' ngal-bângal ka rèng lakè'. Arè penting, arè bânnya' potongan Marlena. Orèng binè' molaè bângal ka rèng lakè', adâ' rèng lakè' èpamengngè ghu-lagghu. Jhâjhâl tèngalè kanto orèng arompo'-compo' aroma tangga sè segghut matè kaadâ' ta' rèng sè lakè', aro katobhunganna ghighiri sè binè', ro. Arè iyâ, pa'-bapa' makè bârâs, arè la bânnya' sè mengngè, rè, tè. Apa orèng binè' rè lo'-molo', Pa', makè mes-lemmes bisa matè, bisa ngodi'i, Pa'. Hahaha, jân. Harta yang paling berharga dalam rumah tangga yang pertama adalah suami yang jujur. Harta yang paling berharga dalam rumah tangga yang kedua adalah seorang istri yang taat kepada suami selama perintah suami tidak bertentangan dengan agama. È sèttong bâkto, Siti Robiah adhâbuwâna ka rèng binè' kèng wali. Siti Robiah adhâbuwâna nèka mon asolat tahajjud, molaè kol 12 nyantol sampè' para' sobbhu, nèka ngala' neng 1000 raka'at. È sèttong bâkto, kol 12 malem asèram, marè asèram awudu, marè awudu adhândhân, marè adhândhân rukun èpasang. Asolat tahajjud. Coma sabellum ongghâ ka mosolla, apamètan ka sè lakè'. Noktok labâng. "Kang Mas, kaulâ mangkèn marè asèram, marè awudu, marè adhândhân. Kaulâ mangkèn teppa'na rukuwan. Manabi kaulâ bi' panjhennengngan ta' èkaparlo, kaulâ sujudhâ ka Ghustè Allah sampè' sobbhu. Kèng mon kaulâ èkaparlo bi' sampèyan, rukunè bi' kaulâ èkèpattaghi." Bâdâ rèng binè' ngarè dinna'? Adâ' sakalè. Sèra orèng lakè' sè ta' bangga, Pak, andi' rèng binè' nga' ka'nèka. La, nga' ka'nèka la yang mudah akan melahirkan na' poto sè solihin solihat. Tèghâl pon sè bâri'-bâri', sè pentèng marèn pangajiân, obâ la, Bu', ghi. Èsaporana, Bu', kaulâ dhung-kadhung èonjhâng kodhu madhâpa' dhâbu. Ya, urusan marè pangajiân sampèyan pacet bângal, ya engko' ta' ngoros, jhâreng kakè bânnè tang ponakan. Abâ engko' marè pangajiân molè, ti haram molè. Kèng mandhâr manfaat, mandhâr barokah. Allah telah menjadikan, apa, mencatat sebuah sejarah besar, bahkan dibuatkan monumen yang abadi. Nèka mon sè dâpa' ka Mekka onèng. Sè ghi' ta' dâpa' ka Mekka, mon terro lekkas dâpa', pacakang maca Qur'an sorat Haji, li-bâli, Pak, ghi. Mon ghi' ta' tekka, tambâi sorat Ibrahim. Mon ghi' ta' tekka, makalowaraghi sorat tana. Bâ, mandhi jâ, Pak. Mon ta' tao carana, mènta ater ka Ma' Ebun. Kèng mandhâr tekka hajhât. Ketika aba-aba bi' ummi ka Mekka, è dhâjâna Baitullah, kaulâ dhâp-dhâdhâ jâ. È dhâjâna Baitullah nèka bâdâ bangonan tembok malengkong saparo. Mon can rèng Jhâbâ, Madhurâ, tellor sasèbâ. Nèka sè ènyamaè Hijir Ismail. Dari atas ada pancuran emas, talang emas. Sengaja talang emas nèka èsabâ' neng è Mekka, karna mon sabâ' è dinna' ètèktèk bi' sampèyan. Mènta'a lobâr samalem lobâr. Nah, è kanto nèka ada pintu, pintu keluar, pintu masuk. Hijir Ismail artinya rèbâ'na Nabi Ismail. Anapa ma' nyamaè rèbâ'na Nabi Ismail? Bangunan tembok sè malengkong saparo nèka bekas rumah Siti Hajar. Allah. Siti Hajar hanya seorang budak. Kulitnya hitam kelam. Tapè dâri setiana, dâri taat ka Nabi Ibrahim, dijadikan tonggak sejarah kewanitaan bi' Ghustè Allah. Romana bâdâ tatangghân Baitullah. Mala sampèyan mon ngalaksana'aghi ibadah haji, kodhu ngalampaè sa'i antara Safa dan Marwa. Lah, ini ghellâ' non. Warisan dâri lampana Siti Hajar è bâkto nyarè aèng dâri Safa ka Marwa, karena Ismail è bâkto ghânèka sangat pelka'. Bu, Siti Hajar. Mandhâr Ananda, sèra. Wahyu Awalinda, kalabân barokah du'a dâri panjhennengngan sadhâjâ, èpadhâddhi orèng binè' yang selalu setia dan taat kepada Abdul Ghafur. Selama perintah Abdul Ghafur tidak bertentangan dengan agama, sehingga lahirlah seorang bayi yang soleh atau solihah yang akan mengantarkan orang tua menuju kesuksesan ke depan, è dhunnya neng alam kubur ngantos paghi' neng alam akhirat. Pon, sè nomer tello', sè lakè' jujur, sè binè' taat. Lah, sè nomer tello', kodhu asolat. Sè lakè' jujur, sè binè' taat, kèng adâ' sè abhâjâng. Roma jâ panas, Pak. Arapa? Adâ' rahmat Allah sè toron. Atokar malolo mon parlo lakè' binè'. Jhâjhâl tèngalè, kaulâ serrèng mator è pangajiân. Mangkèn nèka bânnya' roma nè'-kènè'. Mon parlo tabing è bâbâ ta' semmèn. Kèng roma tèra', pernah. Anapa? Orèngnga solat. Di situ ada sinar solat. È kassa' rahmat toron. Karena coma orèngnga solat sè salalu acerrèng, "Rabbighfirli, sapora'aghi abdhi dhâlem, ya Allah. Warhamni, patoron rahmatta ajunan ka abdhi dhâlem." Dhâddhi roma makè nè'-kènè' pernah rahmat Allah toron. Mangkèn bânnya' orèng soghi romana tingkat duwâ', mobil andi' pètto'. Dhâri soghina mon mandi ngangghuy aèng Aqua. Bâjâr apa jhâ' la soghi? Jhâreng araop ngangghuy Sprite. Abâ, akèla ngangghuy tè botol. Bâdina makè ghâtel jhâ' ro'-noro'. Tapi sayang, rumahnya redup. Romana petteng, jârèna wong Jhâwâ singup. Arapa? Di sana tidak ada sinar solat. Ta' bisa totop, ya, Pak. Romana panas, adâ' rahmat sè toron. Makè sè andi' compo' nyaman Pa' Rahmat. Sè binè' ècellok Bu' Rahmat. Mala andi' ana' lakè' nyaman Rahmat. Ta' la rombongan Rahmat. Kèng mon adâ' sè asolat, jhâu bi' rahmat. Ta' kèra katoronan rahmat. Bâjâ mon nyaman ta' kennèng dâlân-dâlâghi, mangkèn bânnya' nyaman orèng ta' cocok. Jhâ' bâdâ orèng nyaman musolli, ta' abhâjâng sakalè. Bâdâ sè anyama alim, orèngnga goblok. Dâri goblokka soro mellè roko', rè lè pentol. Kaulâ sè nèser sè anyama sehat, orèngnga mengngè, Pak. Bâdâ polè sè anyama subur, bân arè aparèksa ka puskesmas. Kaulâ sè nèser è Majâng bâdâ orèng nyaman salamet, bân arè tapok orèng. Pas èpakala sè anyama ribut, yâ, ta' totokaran. Bapak Muhammad Mahabbah. Muhabbah. Muhabbah. Matoro', Pak Muhammad. Abdul Ghafur bi' Wahyu arè nyara-nyaran, arè biyasana mon sobbhu ta' jâgâ. Dhâddhi pola sobbhu ta' jâgâ, rèng seppo jiyâ kodhu pè-mapè maghâghâr talam bâdâ pètto'. Bhunten, na'-kana' nèka biyasana mon nyara-nyara, na' pernana karo bâdâ duwâ' kennengngan. Nomer sèttong kamar, nomer duwâ' jeddhing, yâ jârèya malolo la. Kamar, jeddhing, jeddhing, kamar, kamar, jeddhing, jeddhing, kamar. Coma mon sobbhu jâgâ ghâllu, Cong, Bhing. Iyâ enjâ' mon ta' èpaènga' dhâggi' ghârâ-ghârâ nyaman bi' nyèmot èkaloppaè. Sampèyan èpajhâdhunga nèka ghâllu non. Ini sebuah takdir Allah yang luar biasa. Atas dasar kehendak Allah. Dhâddhi sokkorè, Cong, sokkorè, Bhing. Silahkan nyara-nyaran sepuas mungkin, tapè jhâ' sampè' loppa aruku' dan asujud ka Ghustè. Lah, pa'-bapa', mantan alpo', mantan laju, silahkan alako pacakang. Kèng jhâ' ngal-bângal adhighâl solat. Kaulâ nèngalè panjhennengngan la bânnya' sè po-seppo. Orèng odi' rè mola seppo bi' kobhurân bânnè tamba jhâu, Pak. Tamba semma'. La mola semma' bi' kobhurân odi' palèng rèpot, pon. Nyalona kalèbun la ta' kèra tangghâl. Meddhâk malèng la ta' kèra kowat. Nora bal-balan Madura United yâ ta' tangghâ, panèmbhâk mengngè. Nyalona DPR mola seppo, sapa sè mèlè? Jhâ' ngabâssaghi ghâmbhâr orèng la ontep. Ano ghâmbhârra ghellâ' bi' orèng tangghung nangès. Abinè polè mola po-seppo, yâ karo tong-potong è tengnga. Ghi' ta' ongghâ la ngangsor. La pa'-bapa' mola seppo abinè polè, sapa sè alahèya? Bu-ibu mola seppo alakèya polè, sapa sè ainèya? Mara kana' mompong apolong è pangajiân rembhâghân, dâ' remma odi' sè nyaman. Sè nyaman alako pacakang, jhâ' ngal-bângal adhighâl solat. Sè nomer empa', è dâlem compo' bâcaè Qur'an. È dâlem compo' nè bânnè bâcaè Qur'an, berarti è dâlem compo' jâ bâdâ orèng bu-dhâbuwân bi' Allah. Karena Al-Qur'an dhâbuna Allah. Allah telah menunjukkan tanda-tanda kekuasaan Allah dan tanda-tanda keagungan Al-Qur'an. Ketika tsunami ngantem Banten dan Pandeglang, anyer Lampung, seluruh bangunan yang ada di tepi pantai disapu total, ancor adâ' sakalè. Tapè bâdâ bangunan ajaib, bâdâ villa, jangankan roboh, ghumbing ta' ghumbing villa. Anapa? Ternyata di dalam villa sedang ada anak menghafal Quran. Èpajungè bi' Ghustè Allah. Kaulâ bhunga mangkè ta' noro' endiyana. È Matemor nèka lambâ' ca'èpon bâdâ rèng sobung omor, teppa'na solat. Wuh, larang règhâna, Pak. È règhâna bârâmpa jiyâ. Asolat tadâ' omor. Arè ta' kennèng pessen, ya, Pak. Pas kaulâ mèreng ana'na mangkèn hafal Quran, duh, luar biasa. Lha, nga' nèka rèng sukses. Mandhâr pottrana terros èangka' dârâjhât è dhunnya akhèrat. Ayo, ayo, Pak, Bapak Abdul Ghafur, jhâ' kaloppaè Quran jhâ' bâca. Alhamdulillah, kaulâ mèreng kabhâr ghuru Yampèr, masyarakat kanto ca'èpon ta' rang-korang sè maca Quran adhânte' bulân pasa. Iyâ kan la ta' rang-korang sataon sakalèyan. Dhing la pasa'an rammè rèng ngèppè' Quran, tapè posang nyarè masjid sè bâdâ kolekka. Mon kolekka tadâ', Qur'anna rebbhu polè. Kaulâ ta' onèng maca Qur'an, ghâbây Fatihah, Bu, li-bâli. Jhâ' rèng Fatihah rè bhujun Qur'an. Lagghu' ghângghu bâca saarè samalem ngala' 10.000, nah. Bâjâr apa jhâ' ta' kèra èokom? Masih ngoca' agghu dâlâ komo. Kaulâ Fatihah ta' apal, bismillah li-bâli, jhâ' rèng bismillah rè pangadân Qur'an. Kaulâ ta' onèng maca bismillah, iyâ matè bhâi. Kaulâ hanya sebagai corong. Tapè sacerrèng Kanjeng Nabi hakikatta. Nèka cerrèng Kanjeng Nabi. "Nawwiru buyutakum bis-sholati wa qiraatil Qur'an." Orèng Mekkasan, patèra' romana bân kabbhi, sinari rumah kalian, pacellep romana bân kabbhi, padamè, carat è dâlem compo' èssè'èn solat, sè nomer duwâ' èssè'èn bâcaan ayat-ayat Al-Qur'an. Mandhâr moghâ acara nèka manfaat barokah. Pon, sè terakhir, sampèyan ta' la korang jâgâ jeng-onjhâng dhibi', ghi. Enjâ', Pak, orèng ngampong rè paya, Pak. Molaè lambâ' pas karo ngampong malolo. Wis jhâ' ghellâ', arè aghâjâ' dhâggi' pataghu co-ngoco. Sè terakhir, maaf, arè berro' rè. Orèng apo'-compo' nè mon terro suksessa, lakè' binè' bapa' embu' kodhu lambâ', Pak. Lambâ'. Sampèyan ta' osa maca kètab. È kamma kanto bâdâ rèng soghi cerrè' cengngo'anan, ta' kèra dhâddhi. Ta' dhâddhi. Ta' dhâddhi. Sè dhâddhi sukses nèka nya'-bânnya'an lahir dâri bapa' dan ibu sè loman. Rahasiana dhâbuna Kanjeng Nabi, "Tha'amul bakhil da'un." Dhâ'ârân mon dhâ'ârân rèng cerrè' dhâddhi panyakèt. Èkakan bapa'na dhâddhi panyakèt, èkakan embu'na dhâddhi panyakèt, èkakan ana'na panyakèt. Karna sè èkakan panyakèt malarat, kaluwarga nèka dhâddhi kaluwarga sè sukses, Pak. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Padahal adâ' carètana orèng cerrè' èkasoghi, adâ' carètana rèng lambâ' èkamalarat. Bu, onèng Syahrini sampèyan? Majâlâ ghellâ' aro tang sapopor, Bu. Iyâ, congkèng bâdâ è Jakarta. Syahrini nèka artis bintang film palèng kawakan. Kèng palèng lambâ', Pak. Lambâ'na Syahrini nèka makala Oma Irama. Oma Irama karo tokang ngarang lagu judul Anak Yatim. Kèng nyantonè na'-kana' yatim, ta' toè kèdhing neng media. Tapè mon Syahrini, Ramadan sè tapongkor, nyantonè na'-kana' yatim ta' gung-tanggung. 7.000 ana' digelar di hotel mewah è Jakarta. Ramadan bâri' bârâmpa sè èpapolong na'-kana' yatim? 10.000 ana'. Tèngalè, Syahrini bânnè tamba malarat. Satu-satunya artis neng Indonesia sè palèng soghi sampè' andi' pesawat pribadi. Andi' kapal. Kapal. Rèng dinna' pancet karo andi' beca' bi' tosa. Arapa? Cèyè'. Lebur sè cerrè' noro' aghellâ'. Padahal sè aghellâ' jâ palèng cerrè'. Orèng nèka tamba lambâ', dhunnyana tamba jembhâr. Allah tanggung jawab. Asadhâka sèttong palèng kènè' ghântèna 10. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Tamba cerrè', tamba malarat, Pak, nyarè dhunnya nè. Barokana tamba sempit. Ayo, molaè lagghu' latèyan. Latèyan lambâ'. Mon nyama latèyan, jhâ' nya'-bânnya' ghilâ, 5.000, 5.000, 5.000. Karna orèng mon biyasa cerrè', pas asadhâka ramè-ramè arèya, aro biyasana sè kèr-pèkkèran dâlâ kalènger, Pak. Dhâddhi latè kadâ'. Amit saporana, arè tang pèssè dhibi' ngèbâ dhi bungko. Haram tang pèssè dhibi'. Bân kaulâ alhamdulillah, kaulâ makè cellok ma' kaè ka pèssè rèng ko' ghi' ghenna, ma'. Iyâ. Mon mèra nga' rèya, arè 100. La mon biru nga' rèya, arè 20 rèya. Lo, kèna nyarèyaghi. La mon nga' rè 50. Karna engko' ka pèssè ghi' ghenna, jhâ' co-koco engko'. Jujur. Mon atanya sihir sè palèng mandhi, adâ' ghân pèccè. Pèccè rè sihir palèng mandhi. Enga', è bâkto pèlèyan. Ta' sakonè' rèng dinna' asompa, "Por kelap matè odi', engko' mèlè bârâ'." Abu por kelap sompan. Èkèdhing bi' sè tèmor. Ètamoyèn nga-tengnga malem, karo nyambiyaghi du lembâr, ngallè, Pak. Ih, ngallè. Arè sè aghellâ' rè pangalaman, ya. Latè kadâ'. 5.000, 5.000. Mon terbiasa, Pak, maka sedekah ramèra ta' apa-apa. Mon tè-latè langsung ramèra, pompo samaput, Pak. Èdu'aaghi, ya, mandhâr sadhâjâ sè rabu dâ' budi rejekkèna tamba lancar, tamba ghâmpang, jembhâr, halal, barokah, manfaat. Èpadhâddhi rèng lambâ', tekka hajhât aziarah ka Mekkah Madinah. Mon ghellâ' sè terakhir, palèng akhir, pas ta' omongnga polè. Sè palèng akhir, parokon. Hi. Sè lakè' jujur, sè binè' ta'at. Cakang asolat, cakang maca Qur'an. Lambâ' kèng ta' rokon. Copè' odi' rè, Pak. Jhâ' rèng manossa makè ghâghâ'â dâ' remma, soghi'â dâ' remma, katemmo bi' apes. La dhing la katemmo bi' apes, bhâkal bhuto ka rèng laèn. Panjhennengngan mèreng kabhâr, è kanto bâdâ rèng soghi dhing la matè mandi dhibi'. Bâ iyâ enjâ' mon bâdâ dhuli buru. Aro nyaman dhân-dhâdhân. Abâ' mon dinna' bâdâ rèng matè, bânnè rèng Sampang sè alonca' kaadâ', bânnè orèng Songennep sè alonca' kaadâ', sè alonca' kaadâ' tarètan bi' bhâlâ tatang. La urusan bâri' pèlèyan ta' padâ, itu wajar. Mangkèn la marè parlon bersatu polè, Pak. Sè dhâddhi takdir Allah, sè ta' dhâddhi jhughân takdirra Ghustè. Kaulâ ghi' ta' coblosan, lèbât Embung Bârâ', abu ghâjâ' ghâmbhâr atabing. Bâdâ ghâmbhârrâ calon, ya, sè èpenno'aghi kanaccem, ya. Bâdâ sè èpenno'aghi cagan listrik rowa, pola tako' padam. Ya, bâdâ sè no'aghi rombongnga bakso. Sè terro èpèlè rè, actionna cem-macem. Bâdâ calon nèka fotona neng rè. Kèng bi' orèng èrasanè jhubâ', ca'na orèng, "Arè calaka' ghi' ta' dhâddhi la ngamok," ca'na orèng. Mala bâdâ sè neng sanèka polè. Ya, ko' dâri latèna mèk dâlâ yessa. Ènga' è TV ro. Kèng mon è TV ro, emmè kènè'-kènè', mon arè jhâ' katemmo budhu lessa. Bâdâ calon nèka mon can ghulâ actionna santun, kan, kan bâdâ bâgi. Kèng ka orèng ta' kareddhu. Enjâ' orèng, arè sangghun mènta sapora ta' bisa bâri' apa kana'. Mala bâdâ calon sè fotona neng dâ' iyâ. Arowa ca'na orèng jhâ-ngajhâ, Pak. Nyalon du kalè ta' dhâddhi. Dhâddhi sakitnya tuh di sini. La sè dhâddhi takdir Allah, sè ta' dhâddhi jhughân takdir dâri Ghustè. Ayo kita bersatu polè. Orèng mon rokon rahmat Allah toron. Ta' osa maca kètab, kaulâ serrèng mator è pangajiân, orèng rokon nèka nèro tanang, kun kal yadain, jadilah seperti kedua belah tangan. Tanang nèka rokon. Mon sè kanan ghâtel ta' osa soro, èghâruwaghi bi' sè kacèr. Sè kacèr ghâtel ghântènan èghâruwaghi bi' sè kanan. Mon padâ ghâtel, padâ aghâru. Indahnya kerukunan dan kebersamaan, ya ta' toman arebbhuwân lako. Kalakowan mon sè pan-mapan tugassa tanang kanan, asalaman tanang kanan, mokka' Qur'an tanang kanan, moter tasbih tanang kanan, ngènom. Bhunten, kaulâ nèka jhâ' sangkèng montor ajhâlân, kan bhuto bensin, Pak. Mangkana ghenna' arè bensin, Premium, arè Pertamax, arè Pertalite. Mon sampèyan jhâreng montor mogok, neng-enneng la. Ngènom tanang kanan, adhâ'âr tanang kanan. Ya, urusan mara dhâ'âr tabu' sakè' entar ka WC, ya tugassâ sè kacèr. Dhâddhi sè kacèr nèka andi' tugas bidang kebersihan akilah. Kèng sè kacèr sabbhâr, makè bherri' tugas bidang kebersihan akilah, ta' toman ghighir. Coma sè kanan pratèn, sè kanan mator, "Lè' kacèr, kakè dhung-kadhung andi' tugas bidang kebersihan akilah, sènga' pasabbhâr, yâ." Kakè kor sabbhâr, mon tang bujâ larang dâ' budi, Lè', engko' mellèya loncèng angghuy kakè arèya. Enjâ' sè kanan ta' loncèngan. Karna mon padâ loncèngan berarti la dhâddhi. Sala sè kacèr nèka èberri' hadiah loncèng, arloji arè, ètambâi akèk, arè akèk. Bâjâla ghellâ' rèng dinna' adâ' andi' rè, Pak. Arè nyaman akèk Yaman. Nèka kaulâ pangajiân ka Torjun Sampang Madhurâ, arè bi' rèng Torjun ètabâr 20 juta. Kèng bi' engko' tèbâghi polana kala bi' ghârighi'na. Apa pas engko' lè dimma ghârighi'? Rokon nèro tanang. Rokon nèro tanang, wala takun kal udhunain, jhâ' nèro kopèng. Kopèng nè sampè' kiamat ta' ghellem rokon. Jhâ' rèng bengkona ma'-semma' ta' tao apolong sakalè, Pak. È dimma jhâ' ta' tao katemmo. Sampè' nèser sè kanan nè kerrong arè, entar ka sè kacèr, buru sè kacèr, buru. Sè kacèr entar ka sè kanan, sè kanan males dhuli buru kèya. Sampè' kiamat la ta' katemmo. Sala kopèng nèka ta' rokon, kalakowanna èrè. Mon sè kanan antèngan, sè kacèr mènta antèng. Mon bâdâ cèng-lancèngan, antèngan sè lajâr kan teppa' dhâddhi, ro. Lah, mangkèn kan osom cèng-lancèngan, antèngan sè lajâr, pas ghi' akalongan talèn sapatu. Obun ghi' semmèr mèra biru. Padahal lebbun ka tasè' bi' ka tegghâl, talèn campur bi' rang-garangan. Kopèng rè ta' rokon, èrè. Mon sè kanan antèngan emmas, sè kacèr mènta antèng, bâdâ bu-ibu, sè kanan antèngan emmas, sè kacèr antèngan omplong bâdâ. Yâ enjâ' pola bâk action. Artèna apa? Orèng mon rokon rahmat Allah toron. Tapè mon ta' rokon nèro kopèng, sè toron bânnè rahmat, tapè adhâb dâri Allah. Na'udzu. Pon dâri jhâu kaulâ coma nyambhung du'a, mandhâr moghâ akad nikana Ananda Abdul Ghafur yang sudah digelar kemarin, mandhâr èpadhâddhi akad nikah sè barokah ila yaumil qiyamah. Èpadhâddhi jhâjhudhuwân dhunnya akhèrat, akan segera melahirkan putra atau putri yang solihin dan solihat, sehingga èpadhâddhi rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Baiti jannati, surgaku, rumahku adalah surgaku. Kaulâ bân ajunan sadhâjâ atas nama sè nyombhâng du'a, mandhâr moghâ ghi' tambâna omor sè barokah, ètambâna kakowadhân iman lahir batin. Bilâ paghi' dâpa' ka ajhâl, moghâ-moghâ dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah, abhâkta iman bân Islam sè samporna. Amin, ya rabbal alamin. Sakènto korang labbina mamator nyo'on pangapora. Wa akhiran, hadanallahu wa iyyakum ila subulis salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.